بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dan telah berkata Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala dale kitab At-Tafsirul Azim dio, di sano dio kato pado tafsir akan ayat ثم استوى على العرش dale surah Al-A'raf, ayat yang ke-54, bilo artinyo, kemudian istiwa Ia Ta'ala atas Arasy. Ha, tu. Nah, nok jago cermat kerano bilo tepak yang jadi kesamare. Kalu tepak tok kesamare, ha, kito terjemoh selalu takdok keliru apo, takdok apo. Seperti Baitillah. Ha, kalu terjemoh, apo Baitillah? Rumoh Allah. Takdok keliru apo, takdok bunyi berito kato ado ore keliru, kato Tuhe duk dale Kaabah. Ado dok? Tok biaso denga deh. Ha, walhal duk sebut hari-hari Baitillah, Baitillah. Kito tawafkan Baitillah. Ha, dan kito buat haji qasad mengunjungkan Baitillah, atau terjemohnyo rumoh Allah. Ado ke dok wi wahai kato dio rumoh Allah tu tepak Allah duduk situ mugo rumoh dio? Takdok sapo wahai deh. Bilo takdok sapo wahai, takdok duk caro apo-apo. Ha, kito mengaji ayat Allah Ta'ala duk hikayatkan dio peretoh ke Ibrahim duo beranok anoknyo Ismail alaihimassalatu wassalam. Apo dio? وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ha, kito ambik betul tu. وعهدنا, dan telah janji Kami, telah suruh perintah oleh Kami akan kedua Ibrahim dan anaknya Ismail. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل. Apo tu Kami suruh dio? Bahawasanya, buleh pakai أن مخففة من الثقيلة ataupun أن تفسيرية. طهرا. Yang mengaji kelimoh panggil fi'il amar. Waktu tasniyah. طهر، طهرا. Kerana khitab pada dua beranak Ibrahim dan Ismail. أن, bahawasanya, طهرا, menyuci oleh kedua kamu, hei Ibrahim dan Ismail, menyucilah kedua kamu, dua beranakmu tu, menyuci akan بيتي, akan rumoh aku tu. Ha, menyucikan rumoh aku tu. Menyuci rumoh aku tu sapo? بيتي, ado setengoh tu takdok baris ya. بيتي, kiro kito بيتي ya, nok takhfif, nok meringankan diberbaris ya. Akan rumoh aku tu للطائفين, untuk ore-ore yang tawaf. Ha, murad rumoh aku apo situ? Kaabah tu lah. Nah, apo lagi? للطائفين والعاكفين, dan untuk ore-ore yang beriktikaf. Dan والركع السجود, dan bagi untuk ore-ore yang rukuk dan sujud, yakni ore semaye. Ha, menyucikan rumoh aku itu. Maka bilo terbaco ayat tu, walau terjemoh apo pun, Takdok wahi kato, ni lah tepak Tuhe duduk dale Kaabah. Tapi bilo sebut istawa alal arsh, pup, Tuhe duduk atah arasy. Pah, rumoh dio ni sini ado duduk, kosong rumoh ni. Kan nok kecek zohe lah, nok bino atah zohe tu hadih ni Quran. Pah ayat tu terlupo noh. Ha, ni sebab ulamo takdok duk bergaduh, bercaro, bergapo dok tu, kerano takdok wahi. Takdok syubhat. Ha, mako teruskan tepak tak syubhat. Yo lekok patoh pun tepak tak syubhat tak apo. Kade-kade jale straight. Hok ni tepak nyo panggil tepak make ore. Tak itu bahaso Melayu. Tepak ni tepak make ore. Apo tepak make ore? Banyoklah moto kereto duk kemalange sini. Kade-kade duk gi molek-molek napok serupo ore litah. Brek ha, tung balik sore. Apo ni? Napok ore litah. Takdok ah. Ha, yang ni tepak puako panggil. Kade-kade duk gi molek licin seru, brung. Ha, tu. Walhal jale straight yo. Tu dio panggil tepak puako. Ha, ni pun sebab tu. Jale lekok patoh. Tak apo nyo brek molek sini. Jale betul. Takdok lagu sini. Walau kepalo bukit. Sebab masing-masing jago jale. Nah, bukit hari tu tepak lekok tu jatuh semato dok. Tepak straight ni teruk gi. Lari sedak. Oh, siok. Ha, tu ni gua dale. Begitu ayat Quran kan nok kiro banyok sangat. Pah ayat tu, mung jago Ibrahim, mung menyuci rumoh aku tu. Ha, ni menunjuk kato Tuhe duk dale Kaabah. Takdok sapo pun kato gitu. Sene teruskan. Tapi bilo sebut istawa alal arsh, perutnyo kato Tuhe duduk atah arasy. Ha, pah tu meh hok lain capur, gi capur mari terimo semaye di atah, menunjuk kato di atah. Ado setengoh ore wak dalil kato gini. Piyo kito semaye, piyo kato asyhadu an la ilaha illallah. Gerak jari ke? Yo wak dalil ke tu? Yo sano. Tengok setengoh pado dalil tu ado atah. Tengok asyhadu an la ilaha illallah. Ha, ni takdok. Tu duk tunjuk apo? Apo tak tonyoh tu ke bawoh, kato dio. Tapi tak lamo bendo lagu ni, sebeta-sebeta je. Tekoh naik angin, lepah tu habih angin, ciek tu. Ha, ni dah jale tak saloh, dio tak lagi lamo. Ha, gitu. Ha, ni bilo temu ayat ni, ni jadi syubhat. Dan dibawok-bawok turun-menurun mari. Lalu tu ulamo bergaduh jago tu. Ha, tugah ulamo sebagai nok jago. Nah, umana'ur rasul, ore ulamo sebagai amanah rasul, maksud ulamo bilo itlak, ulama al-amilina bi ulumihim daripado ahli sunnah wal jamaah. Setengoh padonyo Ibnu Katsir ini. Walaupun dio murid kepado Ibnu Taimiyah ni. Dio ni murid pado Ibnu Taimiyah. Tak silap ingat maso gi Suria dulu pun gi ziarah ni makam dio. Jadi belake hospital, budok-budok wak belajar bawok gi kato ni, ni kubur Ibnu Taimiyah, ni kubur Ibnu Katsir. Oh, murid dio. Nah, tapi dio berjale-jale tengoh. Ado besar lagi anak murid dio jugo Ibnul Jauziyah, Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Ha, tu kuat sikit. Ha, dio ni jadi cermat sikit. Ha, mako dio kato dale kitab tafsir dio, dio kato, pado tafsirkan ayat tsummastawa alal arsh. Gak ayat ni tak serupo denge surah Sajdah. Nah, ha. Artinya, kemudian selepas daripada Allah menjadikan langit dan bumi, istiwa ia, ha, tak ado terjemoh dak ado. Nah, ore panggil ambil istiqaq dio. Istawa fi'il madhi. Yastawi fi'il mudhari'. Yang ngaji kaedah saraf. Manakala istiwa tu masdar dio. Ha, kemudian istiwa ia Ta'ala atah arasy. Ha, tak ado terjemoh. Akan nok terjemoh jugo. Kemudian tertinggi ia atah arasy. Ya, tak ado keliru pun tertinggi. Ya, kito dok kato setengoh daripado namo Tuhe tu Al-Ali. Apo Al-Ali? Di surah Ayat Kursi tu dok baco dah. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Dan ia Allah yang maha tinggi. Tu arti dio. Al-Azim yang maha besar. Tu arti dio. Mako tak ado keliru apo, tak ado apo. Ha, mako tertinggi ia atah arasy, tapi kato Tuhe tertinggi atah arasy, tak ado masalah. Lepah tu takut nok wahe sikit, tertinggi sebagai tertinggi yang layak dengannyo. Ado apo tu? Nok jago doh tu, Buke tinggi jihah. Ha, jago lah tu. Nah. Mako bagi manusio di sini, ha, dale kitab tafsir Ibnu Katsir kato, mako bagi manusio di sini, oh, katonyo beberapo perkataan yang sangat banyok. Oh, kecek banyok sini. Keno kecek banyok. Apo tadi lah? Kisnyo syubhat. Ha, kisnyo berlaku kemalange banyok. Dah tu banyoklah perkataan. Dan hanyo kami, kato Ibnu Katsir, kami berjalan pado ini tempat ni, kami berjalan akan jalanan, mazhab tu jalanan, asal makno mazhab daripado zahaba yazhabu, makno berjalan ia, pergi ia kepado lughah. Ma zahaba ilaihi salaful, apo dio, ummah as-salafus salih, barang yang berjalan kepadanya oleh tu asal pado lughah. Ha, nah. Mako kami berjalan akan jalanan mazhabis salafis salihi radhiyallahu anhum. Nah, apabilo as-salafis salih, sebab apo dio kait dengan salih? Sebab bilo sebut kalu itlak salaf sajo tu umum. Mu'tazilah mulo pecah, Musyabbihah, Murji'ah, apo dio Jahmiyah, banyok lagi Khawarij, Rawafid, Syiah. Nah, apo lagi, Batini, banyok firqah-firqah sebagaimano ulama buat pulo kitab Al-Farqu Bainal Firaq. Firaq ni banyok sangat pecoh-pecoh. พรรค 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 พวก tu banyok sangat pecoh di zaman salaf. Sebab tu bilo nok salaf, salafis salih, dio kait situ. Ha, bilo sebut salafis salih, ni ore salaf hok berjale, jale ahli sunnah wal jamaah. Jadi kalu itlak salaf sajo, banyok lagi. Tengok kito doh cerito lepah doh maso Imam Malik, tak ore salaf. Di sini, misal sini. Siapo ore salaf? Ore hidup dale kurun 300 tahun. Kiro daripado kurun pertamo hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak apolah, dio ado lagi. Maso kurun yang 10 dio meninggal kan. Tahun wafat dio kurun 10. Astagfirullah, dio kato kurun pulo dah. Hijrah, tahun hijrah yang ke-10 mati dio. Ha, lepah tu gak, tahun 11, 12 kan, mulo situ gak, sapa kepado tahun 300. Ha, di celah tu, maso tu, ore panggil ore hidup dale zaman salaf. Ore dulu. Murad ore dulu, ore hidup dale lingkunge 300 tahun. Ha, nah, hinggo hok kurun pertamo mulai daripadonyo situ wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam hinggo 120 tahun. Maso tu puak sahabat ado lagi, ore panggil kurun sahabat. Maso 120 tahun. Baru masuk tahun 121, tak dok doh, puak sahabat mati habih doh. Apo kato? Ore hok tuo-tuo, hok run 120 lah ni tak dok doh. Kalu ado pun, hok 100, 110 ado lagi, ado lagi ore 110. Hok 120 tak dok doh lah ni. Nah, dekat ngan 100 banyok lagi, 90, 80 tu banyok lagi. Ore hok 120 tak dok doh. Ha, sebab tu ado sore ni doh umur 100 lebih. 100 lebih pun baru 110 baru. Tak sapa 120 lagi. Mati hok ni ke? Ado lapih tu. Ado lapih hok pekak ore de ngan lapih tu. Ha, tu panggil tabi'in. Nah, lapih tu pulo. Lepah pado 121, ore panggil ore lapih tabi'in. Ore hok mengikut jale sahabat dio. Tak lamo masonyo, demo kiro mari lah, maso 80 tahun je. Kurun tabi'in. Jadi capur ngan 120 jadi 200. Baru masuk tahun 200, habih doh hok ore pangkat tabi'in, ore hok de ngan sahabat mati habih doh. Hok yang adonyo ore hok de ngan puak tabi'in. Dio panggil tabi'it tabi'in. Lamo maso 100 tahun. Jadi jumlah daripado nu sapa ke 300 tahun tu ore panggil ore hidup maso tu, ore panggil ore salaf. Mako hok pecoh firqah-firqah pun maso tu lah. Nah, maso dale salaf, habih tu bilo sebut nok turut salaf, salafis salih. Ha, kait situ. Nah, kait situ. Jange itlak salaf sajo. Nah. Seperti Imam Malik radhiyallahu anhu, dio ore Madinah. Imam Auza'i, dio ore Syam. Imam Sufyanus Tsauri, Al-Laits ibn Sa'ad, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad ibn Hanbal, dio duk Iraq. Dan Ishaq bin Rahawaih, ado setengoh baco Rahuyah, ado setengoh baco Rahawaih, Rahuwaih. Ha, nah. Dan yang lainnyo, lain daripado mereko yang tersebut namo sakni, ramai lagi. Sapo lagi lain tu? Daripado segalo a'immah, jamak pado imam-imam. Segalo imam-imam, imam-imam makno muttaba', ikutan, ore ramai. Segalo a'immah muslimin yang dahulu dan yang kemudian. Nah, suk terik sekak 300. Lebih pado 300, kalu mulo lahir lebih pado 300 gak, tak masuk le panggil ore salaf lah. Ha, tu di segi maso dan zame. Adapun di segi bawoke tu, ha, selagi duk ikut mereko itu, ore panggil salafan wa khalafan, turun menurun, turun menurun. Ha, ni, sapa ke kito ni 1440 lebih doh. Makno di tengoh kurun yang ke-15 doh kito ni. Tapi bilo kito bejale turut jale ahli sunnah wal jamaah, panggil turut jale salafan wa khalafan, gitu. Pado demo main pecak kato bilo khalaf Mu'tazilah semo tu. Ha, ni buat wi keliru. Ha, tu keno mengaji koh pulok. Nah, baik. Jadi mereko ini dio bejale mace mano? Dan iaitu, ha, kelik pado apo tu? Mazhab salafis salih ataupun jalanan mazhab salafis salih, yakni kebanyakan. Dio kato apo dio? Imraruha. Ha, ni ambik maksud. Asal perkatae amirruha. Ha, tu hikayat perkatae. Ha, mako ambik maksud daripado amirru fi'il amar, mako jadi masdar amarra yumirru imrar. Fi'il amarnyo amirra, amirra, amirru. Ha, nah. Makno imraruha kama ja'at min ghairi takyifin wala tasybihin wala ta'tilin. Artinyo, ha, tu dio kato di sano, kito ambik salin bahaso sikit, terjemoh. Artinyo, imraruha, melalu akan dio. Akan dio ni kelik pado ayat-ayat mutasyabihah, hadis-hadis mutasyabihah, termasuklah istiwa, masalah istiwa dio panggil. Imraruha, melalu akan dio. Ha, akan apo dio ni? Akan masalah istiwa ataupun umumnyo ayat-ayat hadis yang mutasyabihat, melalu seperti bahawa datang ia, ha, ia yang mutasyabihat, ha, melalu seperti date. Lagu mano melalu seperti date? Terlalu. Tak soh duk beradu bercaro lah, terlalu. Supo kito lalu kok jale, lalu kok tepak jale puako. Kito lalu, kito ado hajak doh, kito lalu. Kalu kito baco Quran, kito duk baco, baco, baco. Temu ayat, kito lalu. Tak soh duk beradu, jek mutu, siloh, duk kecek. Tak soh, ha, lalu. Tu. Ni buke lalu. Ambik gi duk. Duk menyibar. Panggil melalu ke dak lah kato. Lalu tak soh duk buat sibar. Nah. Baco ayat. Ha, tu dio. Bahaso, kau keliru. Lalu sudoh mu pege lagu mano. Tuhe bersalahe bagi sekali baharu. Tuhe tak serupo bagi makhluk. Makhluk ku kena. Makhluk ku kena. Makhluk ado meh. Makhluk ado banding. Allah tak serupo makhluk. Nok banding apo lagi? Nabi Yesus kena makhluk. Nah, bilo kena makhluk, Allah tak serupo denge makhluk. Selesai kan? Pagi temu ayat, ayat nok bunyi meh-meh. Lalu. Jadi berhenti. Ni tepak tak leh berhenti, jek mutu berhenti. Une-une ni yang saloh lah. Terlalu atah jambate, titi sirat. Jambate getok lakoh sungai. Pah atah tu, dio tu ห้ามจอด ห้ามจอด. Date gi beradu pak limo ore, duk silo, duk make, apo dio, ลูกชิ้น situ. Kalu ore report polis, saloh dak tu? Saloh, ห้ามจอด, yo itu. Ha, date gi beradu, ha, kalu berhenti duk tak kere, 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 tamu tu sebentar, sebentar, tu kejap, patah duo, tak apo lagi. Kalu mau apo lagi, maaf, maaf. Ado, ha, tak apo, tak apo. Tu, tapaknyo tak leh cok ke tu. Ni imraruha, pelalunyo. Lalu sudoh, ha. Baco sudoh. Allahulladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin tsummastawa 'alal 'arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin, sapa akhir. Surah Sajdah meh ni. Kalu terjemoh gak, Allah, Tuhan yang telah menjadikan segala langit dan telah menjadikan segala bumi, dan juga Allah Taala apa menjadikan bumi dan menjadikan barang antara keduanya dalam kadar masa 6 hari. Kemudian tertinggi Ia atas Arasy. Teruh. Kalu nok beradu kecek, ha, kecek molek. Nok beradu kecek, kecek dengan kaedah. Ha, sebab tu ulama takkalo timbul keliru, dio taklik sikit. Ai istiwa'an yaliqu bihi ta'ala. Ha, yalah tu. Tertinggi yang layak dengannya. Ha, apo tu sebab Baitillah tadi. Takkalo kato Kaabah itu rumoh aku, Tuhe mengaku kato rumoh aku. Dan kito panggil idafah kepado namo Baitillah, rumoh Allah. Ado keliru ke dok? Tak ado, tak ado, tak ado apo. Ko tak pehe tu rumoh Allah. Jange menyebut Allah tepak. Ha, idafah litasyarif. Sanda ke Allah nok mulio. Supo kito kecek ahli hadis. Masjid ni apo? Baitum min buyutir rahman. Masjid ini satu rumoh daripado rumoh-rumoh Allah. Buke nanti rumoh di Kaabah. Buke kato Kaabah di Mekoh. Masjid di mano-mano masjid ore bino denge ikhlas, denge bersih, rumoh Allah. Rumoh Allah. Sabit tak panggil rumoh ore tu, ore ni masjid dok? Masjid kapung tu, masjid kapung ni. Hinggo letok namo-namo, nok tok namo apo masjid ni. Ha, tok namo yo lah. Tapi rumoh sapo masjid ni? Ha, tak dok tue. Bilo tak dok tue tu lah sandar kepado Allah. Dio panggil idafah dio panggil. Ataupun isnad dio panggil. Rumoh sapo ni? Rumoh Allah. Rumoh Allah. Ha, apo tu? Dio panggil idafah litasyarif, nok mulioke mudhaf. Nok royak tu masjid ni rumoh yang mulio, sapa tak dok sapo rumoh sapo-sapo, kato rumoh Allah. Hinggo sapa buleh niat iktikaf. Tengok kalu rumoh kito sendiri, besa pado masjid kito wak. Molek rumoh kito habih berapo puluh juto tahu, buleh dok niat iktikaf? Tak leh. Ha. Tu dio, masjid kayu buruk doh jame ratus-ratus tahun ore tuo dulu. Nah, buleh niat iktikaf dok? Buleh. Ha, tu mulio, tu mulio. Sapa punggoh. Punggoh habih doh masjid tu, kayu duk punggoh. Tapok dio tu semi masih ado lagi. Hukum masjid ado lagi. Masjid. Buleh gi iktikaf situ. Pah panah ambik tok khemoh. Tengok mulio tak mulio. Asal tapok duk ado tu buleh kito iktikaf. Tengok mulio. Ha, kito wak bangune-bangune tinggi, mulio habihnyo anu, tak leh nok iktikaf. Tengok, katolah wak balasoh sajo pun mulio jugo, tapi tak sapo seperti masjid. Tak leh nok iktikaf. Walaupun mulio musalla tepak semaye. Tepak semaye, tapi musalla je lah. Tepak semaye. Ha, ni madrasah tepak duk mengajar, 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 capi mengajar, semaye katik situ. Tak leh niat iktikaf, buke masjid. Masjid rumoh Allah. Pah lagi pulok musalla madrasah ado tue. Musalla hok sapo buat? Hok yo ni buat. Yo wakaf ke dok? Dok. Dok doh hok dio situ. Dio nok jua, nok apo buleh. Madrasah hok tok guru tu dio buat. Dio duk ngajar situ. Dio mau nok ngaji situ, pah tu dio nok jua. Buleh mungkin tak ado wakaf apo. Tapi bilo menjadikan, aku menjadikan ini masjid, hila daripado diri dah. Ha. Tu panggil rumoh Allah. Keliru dok? Dok, tak payoh bercaro. Tapi bilo gi sebut tertinggi atas Arasy ni, ni kito tepak nah. Ado setengoh tu haduk cokoh lah. Atau ore lain tu, ore Isle betul tak dok kato gitu. Ore Isle betul tak dok kato gitu. Nah, tu dio. Cumo kato duduk sebagai duduk yang layak. Lari gak lah. Tak gi mentoh-mentoh gak weh. Sekok perut lah gi mentoh-mentoh. Itulah nok royak katonyo, takkalo timbul keliru tu ulamo bicaro. Kalu tak timbul keliru tak dok tak lupo. Itu duk berjale keno doh, molek doh. Tu dio. Lalu tu Ibnu Katsir dio tak dok cakap banyok, dio duk timbe gak ni guru dio kan Ibnu Taimiyah ni dah. Lalu tu dio cakap tengoh-tengoh, dio kato mano? Kami nak berjalan ke jalan salafis salih. Lagu mano? Imraruha, soalan kato, iaitulah jalan salafis salih tu melalukan dio akan ayat-ayat mutasyabihat, termasuknya masalah istiwa ini, melalu seperti bahawa datang ia, ia panggil hok warid daripada melalu sakni tu, daripada ketiadaan mengkaifiyat. Kaifiyat ni bahaso kito apo? Kaif, kaif, kaif ni kalu tanyo mace mano? Bagaimano? Belah mano? Tu bahaso kapung. Ha, tu kaif, tanyo denge kaif. Nah, bagaimano? Mace mano? Gak Tuhe laisa kamitslihi syai. Takdok mace lah. Yo, kalu mace ni meme ado perbandinge doh lah. Nah, kelik pado laisa kamitslihi, kito buh jadi Melayu kapung. Tidok ado bagi Allah mehnyo. Takdok meh. Suatu pun takdok meh. Apo dio takdok meh? Nok kato cayo doh takdok meh. Allah, bare takdok meh nok banding nge apo, bare takdok meh. Takdok nok banding lah. Ha, tu dio tu. Allah Taala kato dio, laisa kamitslihi syai'un. Tidok ado seumpamo, kito ambik kecek Melayu gapo panggil? Meh-meh tu. Takdok meh. Allah Taala takdok suatu pun bare meh denge Allah Taala. Pah, nok tanyo mace mano lagi? Nah, lepah tu kito mengaji hok ni hok muhkamah dulu. Lepah tu baru mengaji mutasyabihah. Ha, nu ado lah hadis tanyo di mano, ado apo tanyo, ha, tu. Ha, kau mengaji lah. Wi kemah ni dulu. Kemah dulu, muhkamah tu dulu. Lalu kato dio lagi, dan ketiadaan tasybih. Ha, tasybih bahaso kito apo? Menyerupoke. Ha, daripado ketiadaan menyerupai, ni nok tolok musyabbihah. Nah, dan ketiadaan ta'til, yakni tiada menafikan. Asal ta'til, ta'til tu menghapo, mengkosongkan. Ini nok tolok Mu'tazilah yang menafikan sifat. Seperti ore Mu'tazilah, dio kato Tuhe kuaso, tapi kuaso denge apo? Kuaso denge zat. Adopun ahli sunnah, Tuhe kuaso denge sifat kudrat. Makno ore panggil ni puak isbatiyah. Isbatke sifat. Ha, Allah qadir, Allah yang kuaso, ai bi qudratihi. Ha, tu ahli sunnah. Tapi kalu ore Mu'tazilah, Allah qadir ataupun qadirun, Allah yang kuaso bizatihi, denge zat, buke denge sifat. Dio panggil nafi sifat. Dio panggil mu'attil. Jadi kito dok bile sifat ma'ani tujuh bagi dio takdok. Kito dok bile kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Kalu turut Maturidiyah, tamkin. Astaghfirullah. Takwin, silap. Takwin, lape. Nah, lape tu sifat yang wujudiyah qaimatun bizatihi ta'ala yang qadimatun. Kito ahli sunnah. Ore Mu'tazilah takdok. Tu panggil Mu'attilah. Mako Ibnu Katsir kato, kito percayo, kito lalu denge tidok ado ta'til. Kalu ta'til, Mu'tazilah yang menafikan. Dan denge tidok tasybih, tidok menyerupai Tuhe denge baru. Kalu serupo panggil musyabbihah. Habih itulah musyabbihah, bagi musyabbihah hok sungguh. Yo ado musyabbihah hok yo ghulah. Ha, setengoh pado golonge musyabbihah yo al-ghulah. Ghulah ni yo lampau, yo telajok sangat. Sapa dio kato Tuhe berjisim, bertubuh bade, punyai kaki tange. Panggil mujassimah. Musyabbihah lagi mujassimah. Hok tu hok melampau. Ha, mako dio nok tolok. Kito melaluke ayat mutasyabihah masalah istiwa buke denge kaifiat. Sebab dio mau tanyo bagaimano Tuhe, bagaimano istiwa, dio tolok denge tidok ado kaif. Ke maso Sayyidina Umar tak ado sudut tanyo kato, kaifal istiwa, Umar tang tando lamo tu. Nok baco-baco ayat dok, dio bergaduh. Nah, doh kito bergaduh kan laisa kamitslihi. Apo dok tanyo kaif lagi? Ha, mugo Umar jadi khalifah, dio buleh lah menentu putih hite. Tu maso dio jadi khalifah. Maso dio jadi sahabat, yakni belum dio jadi khalifah. Maso Nabi dok ado lagi pun, sallallahu alaihi wasallam, dio memutuske hukume denge bunuh kato. Ado ke cerito ore munafik denge ore Yahudi. Ado bertelikoh masalah. Lalu tu ajok gi buat hukume denge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supayo jatuh hukume. Siapo betul duo ni? Ado berlaku dakwa. Tibo-tibo bilo gi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat keputusan yang betulnyo ore Yahudi. Sedangkan ore munafik ni zahir ore mukmin. Ore Yahudi pado zahirnyo kufur. Kufur ahli kitab. Bilo hukum gitu, ore munafik tak puah hati. Tak puah hati tu mai cari Sayyidina Umar. Mai ado gapo ni? Dio kato kami ni ado masalah duo ni. Lepah tu kami sudah gi doh, apo dio, gi samo Rasulullah doh. Rasulullah hukum doh lah bahawasanya dio yang saloh, sayo yang betul, Yahudi kato. Lepah tu Umar kato, gitu. Ha, gitu, gitu. Ha, gitu. Lepah ni mai wak apo sini? Jadi dio tak puah hati lagi, dio nak minta mai suruh engkau pula hukum antara kami. Oh, hok Rasulullah hukum tak puah hati. Nak suruh aku hukum pula. Ha, tak apo, tak apo, nanti setah. Umar kato, nanti. Nantilah kawe. Kalu tengah nanti depe rumoh lah. Umar masuk lah rumoh dio. Masuk gi senyap. Tubik, tubik, tubik ngan pede. Kalau kamu tak puah hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah hukum, sapo nak lebih adil pado Rasulullah? Tak dok jale lain melainkan hukumnyo adil begini. Puak. Tak ado Umar. Tak ado. Lehe mati. Boh mati. Yahudi lari lalu, alah, tak dok apo dio. Mani. Ha, lepah tu berito sapa ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah gelar dio Al-Faruq. Umar ni ore sangat membezo bainal haqqi wal batil. Putih hite sungguh Umar ni. Pah dio berapo kali pasti ado tekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk bagi ke harto ghanimah di Ji'ranah kato setengoh. Ado mai sore ore. Ya Rasulullah, adil. Oh, so Rasulullah bagi adil. Allah ore tak patut kato gitu. Supo kito tok ime duk bagi mai sore. Minta tok ime bagi ngan adil. Oh, raso ngah nombor ah. Supo tok guru, dio tanyo masalah lagu mano, minta tok guru royak betul. Allah, mu tanyo wak apo doh kalu ku tak betul. Tu maknonyo jahat dak panggil. Ha, ya Rasulullah, adil. Oh, suruh adil, bagi adil gitu. Rasulullah bangun. Kalau aku tak adil, sapo lagi nak lebih adil? Umar lalu, singo kenyo misah lalu, serah cabut pede. Ya Rasulullah, izin. Aku nak pacu. Ha, Rasulullah kato, jange Umar. Aja taruh lalu dah. Tu dio. Padahal jadi khalifah. Nak tanyo sapo lagi, ya khalifah dah, pakat selalu lah. Nah, sampai tadi Mami duk bawa ayat istiwa ya pakat dengan tanda taman dah tu. Jadi khalifah dah tu. Ha, dapat je, ya kuaso mutlak, ya buleh lah. Ha, gitu asalnyo. Ni makno katonyo ayat-ayat mutasyabihah ni tak perlu kita bicarakan kalau tidak ada apa-apa masalah yang berlaku. Sebab kito pegang betul dah. Tuhan ado, tak ado sapo khilaf apo lah. Tuhan sedio, tak ado khilaf apo, tak ado bergaduh. Tuhan kekal, tak ado bergaduh. Bilo kato bersalahan Allah bagi makhluk, makno apo? Tak serupo. Sini ado bergaduh sikit. Tak serupo, tak serupo. Tapi gi isbat tepat. Isbat jihad. Tapi jihad tepat yang layak. Ha, tu. Jadi nak duk bergaduh sikit. Tapi kita yakinkan dan apa nama, husnuzan, seko yang baik, semua orang muslimin tu iktikadnya Allah Maha Suci daripada serupa dengan makhluk. Deh, kita umum gitu dulu, semua orang Islam, semua orang mukmin, iktikadnya Allah Maha Suci daripada serupa dengan makhluk. Walaupun gi isbat jihad, isbat tepat pun, hok tu duk panggil kata adalah, apa dianya, dari segi tutur kata tu ada gitu. Sebab ni kata nah, jihad ia layak dengan Tuhan. Ha. Nah, saya bertepat, tepat ia layak dengan Tuhan. Masih dak lari lagi. Tidak kata pakai betul-betul dak juga. Itulah kita sangka baiknya, semua muslimin iktikad Tuhan yang ada, sedia, kekal, Maha Esa, tak ada khilaf, bersalahan dengan mana tak serupa. Maha Suci Allah daripada serupa dengan makhluk. Sekalipun isbat tepat, tepat ia layak, tak serupa dengan makhluk. Tak itu kan? Ha, cuma duk khilaf ibarat serupa duk kata, orang duk kata mustahil qadim, mustahil qadim. Ha, maka orang panggil ada dalam ibarat tu, panggil ada wi iham, ada memberi waham kepada orang awam. Ha, kalau kata istihalatul mustahil hukumnya qadimatun, okey, tak ada masalah lalu. Bila kata mustahil tu qadim, ada waham sikit. Ha, tu yang nak jaga. Tapi dari segi akidah, semua tak ada orang pegang Tuhan tu lemoh sedia, tak ada. Tak lemoh tu sedia. Lemoh hok tak ada Tuhan tu sedia. Bukan betul lemoh, betul hok tak ada Tuhan. Ha, tu. Jadi ibarat tu dah jadi masalah nah. Ha, itulah di antara baik. Ha. antaro lain. Nampoknyo keno singgoh situ dulu. Sebenar tak habih lagi kalam dio tu. Waz-zahiru, ado sini al-mutabadiru, ado al-mutabadaru. Kito ko bercakap semula. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha